Witam was bardzo serdecznie, witam ciebie oczywiście, ja nazywam się CJ Rosy, ty dzisiaj ze mną Estetyku, a to jest... Jest faktu na imię Arnaś! To nie było Harnaś, lecimy dalej. Fakt pierwszy! Jest zajebiste! Piwo Harnaś jest zajebiste, dlatego że w cenie 3 zł nie smakuje jak jebany szczyt w porównaniu do kuflowego mocnego lub do Tatry. Fakt drugi! Przez H jest przez CH. No, Fakt drugi! Harnaś pisze się przez H! A nie przez O! i to jest fakt. Fakt numer 3. Fakt numer 3. Poniechałem Arnoldę z lodą herbatą. Leży na molo, Pana polecam, lecimy. Co było zwolnione? Fakt czwarty! Harnaś wygrał konkurs! Harnaś numer pierwszy, tutaj widzicie, zdanie popisane o. W 2010 roku Harnaś wygrał swój własny konkurs w kategorii najlepsze piwo do 3 zł. Uczestniczyło Tatra, Warka Strong, jakieś gówna i totalne ścina i kuflowe mocne oraz Tatra. Właściwie fakt numer 5. Fakt numer 5! Jebać Tatra i Żuk. Jebać Tatra i Żobr! Jebać Tatra i Żuk dlatego, że Harnaś jest najlepszy, bardzo często jest pity przez fanów Legii Warszawy, Niedźwiedźnica oraz Radomiak Radom. To nie pije na skandal w skrócie. Tak jest. Dziękuję wam bardzo serdecznie do oglądania. Jeszcze został bonus. Jak miał na imię chiński przywódca i Alfons? Goni suki na bosakach. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału i polecam piwo Harnaś. Patrzcie na przyszłość. I wam w dupę. Te fakty będą o żubru. Jaki to skórek był zajebany. Właśnie. A następnie odejściemy od Harnasia. Oceniamy Harnasia. Nie lubię 10. Nasza ocena to 100 na 10! 100 na 10. Jeśli macie problem, wypierdalać. Chuj wam do dupy! Daj nam suba, bo musimy, nie mamy, jesteśmy na bardzo. Kurwicie mnie już!